Rue Blas, acte 1, scène 1. Don Salluste de Bassane, Gudiel, par instant, Rue Blas, pardon, par instant. Don Salluste, Rue Blas, ferme la porte, ouvrez cette fenêtre. Rue Blas obéit, puis sur un signe de Don Salluste, il sort par la porte du fond. Don Salluste va à la fenêtre. Ils dorment encore tous ici. Ils dorment encore tous ici. Le jour va naître. Il se tourne brusquement vers Gudiel. Ah, c'est un coup de foudre. Oui, mon règne est passé. Gudiel, renvoyé, disgracié, chassé. Ah, tout perdre en un jour. L'aventure est secrète. Encore, n'en parle pas. Oui, pour une amourette. Chose à mon âge, sotte et folle, j'en conviens. Avec une suivante, une fille de rien, séduite, bon malheur, parce que la donzelle est à la reine et vient de Neubourg avec elle. Que cette créature a pleuré contre moi et traîné son enfant dans les chambres du roi. Ordre de l'épouser, je refuse. On m'exile? On m'exile? Et 20 ans d'un labeur difficile, 20 ans d'ambition, de travaux nuit et jour. Le président haït des alcades de cour, dont nul ne prononçait le nom sans épouvante. Le chef de la maison de Bassane qui s'en vante, mon crédit, mon pouvoir, tout ce que je rêvais, tout ce que je faisais et tout ce que j'avais. Charge, emploi, honneur, tout en un instant s'écroule au milieu des éclats de rire de la foule. Gudiel. Nul ne le sait encore, mon seigneur. C'est qui ce Gudiel? Pardon, revenons au personnage. Avant la préface. Ah, non. Il n'y a pas d'informations sur le personnage. Nul ne le sait encore, mon seigneur. Mais demain on le saura. Nous serons en chemin. Je ne veux pas tomber. Non, je veux disparaître. Il déboutonne violemment son pourpoint. Tu m'agrafes toujours comme on graffe un prêtre. Tu serres mon pourpoint et j'étoffe mon cher et s'assied. Oh, mais je vais construire, et sans en avoir l'air, une sape profonde, obscure et souterraine, chassée, et se lève. Gudiel, devient le coup, mon seigneur, Don Salluste de la reine. Oh, je me vengerai, Gudiel. Tu m'entends? Toi dont je suis l'élève, et qui depuis 20 ans m'a aidé, m'a servi dans les choses passées. Tu sais bien jusqu'où vont dans l'ombre mes pensées, comme un bon architecte, au coup d'œil exercé, connaître la profondeur du puits qu'il a creusé. Je pars, je vais aller à Finla en Castille, dans mes états, elle a songé pour une fille. Toi, règle le départ, car nous ne sommes pas pressés. Moi, je vais dire un mot au drôle que tu sais. À tout hasard, peut il me servir. Je l'ignore ici. Jusqu'à ce soir, je suis le maître encore. Je me vengerai. Va. Comment, je ne sais pas. Mais je veux que ce soit effrayant de ce pas. Va faire nous après et hâte, toi, silence. Tu pars avec moi. Va. Gudiel salue et sort. Don Salluste appelant. Rue Blas!
Rublas se présentant à la porte du fond. Votre Excellence, dans sa liste, comme je ne dois plus coucher dans le palais, il faut laisser les clés et clore les volets. Rublas s'inclinant, Monseigneur, il suffit. Dans sa liste. Écoutez, je vous prie. La reine va passer là dans la galerie en allant de la messe à sa chambre d'honneur. Dans 2 heures, Rublas, soyez là, Rublas. Monseigneur, j'y serai. Dans sa liste, à la fenêtre. Voyez-vous cet homme dans la place qui montre aux gens de garde un papier et qui passe? Faites-lui, sans parler, signe qu'il peut monter par l'escalier 3. Rublas obéit. Dans sa liste constitue en lui montrant la petite porte à droite avant de nous quitter. Dans cette chambre où sont les hommes de police, voyez donc si les 3 alquaziers de service sont éveillés. Rublas, il va à la porte. L'entrouvre et revient. Seigneur, il dort dans sa lutte. Parlez bas. J'aurai besoin de vous. Ne vous éloignez pas. Faites le guet afin que les fâcheux ne laissent entrer. Entre dans César de bassin, chapeau défoncé, grande cape déguenillée, qui ne laisse pas voir de sa toilette que des bas mal tirés et des souliers crevés, épais de spadassa. Au moment où il entre, Louis et Rublas se regardent et font en même temps chacun de son côté un geste de surprise dans sa lutte. Les observant à part, ils se sont regardés. Est-ce qu'ils se connaissent? Rublas sort, scène 2. Dans sa lutte, dans César, 2 cousins. Scène 2, dans sa lutte, dans César. Dans sa lutte. Ah, vous voilà, bandit, dans César. Oui, cousin, me voilà. Dans sa liste. C'est grand plaisir de voir un gueux comme cela. Dans sa liste, saluant, je suis charmé. Je suis charmé. Ravi, très heureux, sous l'emprise d'un charme. Dans sa lutte, monsieur, on sait de vos histoires. Dans César, gracieusement, qui sont de votre goût? Dans sa lutte, oui, des plus méritoires. Dans Charles de Mira, l'autre nuit fut volé. On lui prit son épée à fourreau ciselé. Et son bufflet, c'était la surveille de Pâques. Seulement, comme il est chevalier de Saint-Jacques, la bande lui laissa son manteau. Dans César, d'où Jésus, d'où Jésus. Expression de surprise, admiration, crainte, joie, choc. C'est une locution interjective. Attention. Dans Jésus. Pourquoi?
dans sa lutte. Parce que l'ordre était brodé dessus. Eh bien, que dites-vous de l'Algarade? Algarade. Que dites-vous d'Algarade? Donc Algarade, je pense que c'est une sorte de discussion inattendue, dispute aussi, ou insulte. Que dites-vous de l'Algarade dans ces... Ah, diable! Je dis que nous vivons dans un siècle effroyable. Je dis que nous vivons dans un siècle effroyable. Qu'allons-nous devenir, bon Dieu, si les voleurs vont courtiser Saint Jacques et le maître des leurs? Dans sa luste, vous en étiez dans César. Eh bien, oui, s'il faut que je parle, j'étais là. On a dit dans César. Eh bien, oui, s'il faut que je parle, j'étais là. Je n'ai pas touché votre don Charles. J'ai donné seulement des conseils dans sa luste. Mieux encore, la lune étant couchée hier place à Mayor, toutes sortes de gens sans coiffe et sans semelle. Oui, hors d'un bouge affreux, souriez pêle-mêle, ont attaqué le guet, vous en étiez. Dans César, cousin, j'étais toujours dédaigné de battre un argousin. J'étais là, rien de plus. Les estocades, pendant les estocades, je marchais en faisant des vers sous les arcades. On s'est fort assommé dans sa luste. Ce n'est pas tout. Dans César, voyons, dans sa luste. En France, on vous accuse, entre autres actions, avec vos compagnons à toute loi rebelle, d'avoir ouvert sans clé la caisse des gabelles. Les gabelles. Gabelles. Grenier où l'on vendait de sel. La caisse de gabelle. Service fiscal, je sais pas. Je ne dis pas la France est pays ennemi. Dans sa liste, en Flandre, rencontrons Don Paul Barthélemy, lequel portait à main le produit d'un vignoble qu'il venait de coucher pour le chapitre noble. Vous avez mis la main sur l'argent du clergé. Don César, en Flandre, il se peut bien, j'ai beaucoup voyagé. Est-ce tout dans sa liste, dans César, la sueur de la honte? Lorsque je pense à vous, à la face me monte, dans César, bon, laissez-la monter, dans sa luste. Notre famille, dans César, non, car vous seul, à Madrid, connaissez mon vrai nom, ainsi ne parlons pas famille, dans sa liste. Mon vrai nom. Ainsi nous parlons pas famille. Dans sa lutte, une marquise me disait l'autre jour en sortant de l'église
Quel est donc ce brigand qui, là-bas, nez au vent, se carre l'œil au guet et la hanche en avant? Plus délabré que Job et plus fier que Braniance, drapant sa gueuserie avec son arrogance, et qui, froissant du poing sous sa marche en haillant l'épée à lourds poumons qui lui bat les talons, promène d'une mine altière et magistrale sa cape en dents de scie et ses bas en spirale. Dans ses arts, jetant un coup d'œil sur sa toilette. Vous avez répondu, c'est ce char Zafari. Dans sa luste, non, j'ai rougi, monsieur. Dans ses... Eh bien, la dame a ri. Voilà, j'aime beaucoup. Voilà, j'aime beaucoup faire rire les femmes. Dans sa lutte, vous n'allez fréquentant que spadassin infâme. Dans ses arts, des clercs, des écoliers, doux comme des moutons. Dans sa luste, partout, on vous rencontre avec des jeunes-tons. Dans ses arts, ô lucine d'amour, ô douce Isabelle, eh bien, sur votre compte, on entend de belles. Quoi? L'on vous traite ainsi, beauté à l'œil mutin, à qui je dis le soir, mais sonnet du matin. Dans sa luste, enfin, Matalobo, ce voleur de Galice, qui désole Madrid malgré notre police, il est de vos amis. Dans ses arts, raisonnons s'il vous plaît. Sans lui, j'irai tout nu, ce qui serait fort laid. Me voyant sans habit dans la rue en décembre, la chose le toucha, cela fa parfumé d'ombre. Le comte d'Albe, à qui l'autre mois fut volé, son beau pourpoint de soie, dans sa luste, eh bien, dans ses arts, c'est moi qui l'ai, Matalobos me l'a donné, dans sa luste. L'habit du comte, vous n'êtes pas honteux? Je n'aurais jamais honte de mettre un bon pourpoint brodé passementé qui me tient chaud l'hiver et me fait beau l'été. Voyez, il est tout neuf. Il entrouvert son menton qui laisse voir un super pourpoint de satin rose brodé d'or. Les poches en sont pleines de billets doux au compte adressés par centaines, souvent pauvres amoureux n'ayant rien sur la dent. J'avise une cuisine au soupirail ardent, d'où la vapeur des mets en narine que me monte. Je m'assis là, j'y lis des billets doux du compte, et trempant l'estomac et le cœur tour à tour, j'ai l'odeur du festin et l'ombre de l'amour dans sa lutte, dans ses arts, dans ses arts. Mon cousin, tenez, trêve aux reproches. Je suis un grand seigneur, c'est vrai, l'un de vos proches. Je m'appelle César, comte de Garofa. Mais le sort de Follet en naissant me coiffa. J'étais riche, j'avais des palais, des domaines, je pouvais largement renter les célimènes. Mes 20 ans n'étaient pas encore révolus, que j'avais mangé tout, et il ne me restait plus de mes prospérités, ou réelles ou fausses, qu'un tas de créanciers hurlant après mes choses. Ma foi, j'ai pris la fuite et j'ai changé de nom. À présent, je ne suis qu'un joyeux compagnon, Zafari, que or vous nul ne peut reconnaître.
Vous ne me donnez pas du tout d'argent, mon maître. Je m'en passe le soir le front sur un pavé, devant l'ancien palais des comptes de TV. C'est là depuis 9 ans que la nuit je m'arrête. Je vais dormir avec le ciel bleu sur ma tête. Je suis heureux ainsi, par Dieu, c'est un beau sort. Tout le monde me croit dans l'Inde. 3. Dans César Rublas.